thluachuah co seh. A donghnak bik pakhat te ka chim lai. Abraham cu Ur khua a umnak in chuak law kan kammi ram ah khin tefa tampi kan pek lai tiah Pathian nih a kamhmi kha Genesis a ngan 12 a chuak i Genesis a ngan 13 a tling lo, 14 a tling lo, 15 a tling lo, 16 a tling lo, 17 a tling lo. Abraham kum 90 luan, Sarah thi dong bak tling lo. Genesis a ngan 12 in tefa tampi kan pek lai, van ah arfi zat tefa tampi kan pek lai timi kha Genesis a ngan 12, Genesis a ngan 18 tiang a tling lo, a tling lo. Vuikhat cu Abraham cu inn chung a ṭhut ko lio ah an inn hmai ah khan kuhthing tong ah minung pathum an dir kha hmuh i ma cu minung pathum cu a hei zoh tik na ah khan Pathian mi Abraham Bawipa nih a zaangfah caah hmuh fiannak a pek. Zei hmuh fiannak pek cun mah pathum a dirmi khi mi sawsawh an si lo. Khi na pathum khi mi sawsawh an si lo, minung an si lo ti kha a theih caah a va kal bak i amah ka te khuk a va bil a va bok i ka bawi le hna, zaangfah tein ka inn chung kar hi ka lanh tak hlah u. Ka inn ah ka tlung u law tu in thah piak hna ning law changvut in rawh piak hna law ei u law ding u law tiah a va sawm hna. A sawmmi nak ah a ruah bantuk te an si taktak, minung an si lo. Zeidah si kha? Vancungmi, vancungmi an si. E, Abraham na kan sawm bantuk te kan lut lai te. Abraham inn cun an lut bak e. Abraham nih tu a damh piak hna, changvut a rawh piak hna, an ei i an din i an chuah pa Abraham kum vei tu tluk ah na nupi nih fapa ai pom lai, kum vei tu tluk ah na nupi nih fapa ai pom lai ti i a kum vei ah Sarah nih Isak a hrin taktak. Zeidah ka chim duh cun Abraham cu Genesis a ngan 12 ah a pa inn le a rualchan le a ram chuahtak. Genesis a ngan 13 ah Lot a ṭhen. Genesis a ngan 14 ah Sodom le Gomorrah siangpahrang laksawng vialte kaltak. Genesis a ngan 15, 16 kan zoh cun Ishmael a ṭhawl bak. Mah tiang kha kaltak nun lawng te ai thok i a kum kum 90 le kum 5 a tlin tiang Pathian biakam a tling lo nain zeitik ah dah Bawipa biakam Abraham a tlin te cun Pathian mi a inn chung khawkhar i a sawm hna i Pathian mi nih a inn chung an lamh hnu lawngah Bawipa biakam a tlin bantuk in biakinn chung Jesuh tonnak menmen lawng cu thluachuah na co kho ti lo. Cucaah Jesuh in na inn chung khawkhar bak an sawm hau. Bawipa sumah cu ko seh. Hallelujah. Biakinn lawnglawng ah Jesuh ton i tim ti hlah. Nan inn chung khawkhar bak ah Jesuh tong. Na chantling cung bak ah Jesuh bia ruah. Na lungthu na tabbi bak ah Jesuh bia ruah. Cucu chungkhar mission. Hallelujah. Cu ah maw ka fale, biakinn chung kan nun ram zoh in Bawipa nih chuahnak kan pe lai lo. Biakinn chung nun ram zoh in thluachuah pek selaw Laimi thluachuah ting lomi kan um lai lo. Sinain Bawipa nih a duhmi cu biakinn chung nun ram si lo, mi nih hmuh lonak na chungkhar nun ram kha Bawipa nih hmuh duh. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Zakia a lung a dong tukmi, a bei a dong tukmi Zakia kha Jesuh ton duh theipi kung cung a kai lio ah khan Jesuh nih a hmuh tikah Zakia ra ṭum law na zung khaan ah kan i tong lai ti bak lo. Zakia ra ṭum law Jerusalem temple ah kan i tong lai ti bak lo. Zakia ra ṭum law nihin ah na inn bak ah kan tlung lai ti. Bawipa super co ko seh. Hika rami vialte Jesuh kha hika biakna chia ta ti hlah. Tuzan i ṭinpi. Na lungthu na tappi ah Jesuh nih a lamh i Jesuh a bawi tik lawnglawng thluachuah tak cu co khawh a si. Cucaah a tuan kan tuah lai. Laimi, na inn ka ba lawnglawng ah Jesuh cu bawi si te tar riangmang i inn chung ah zudin hmang ti hlah. Jesuh a bawinak inn chung cu zudin phung si ti lo. Hallelujah. Jesuh a bawinak inn chung cu zudin phung si ti lo. Cucaah nan inn chung khar bak ah Jesuh kha ṭinpi u. Cucu fale ca mission rian ngan bik si. Cucu chungkhar damnak mission rian ngan bik a si i cucaah ngai hmanh, pumpak chungkhar ram a dam lawnglawng Khrihfabu ram dam. Khrihfabu cu chungkhar cungah a dermi a si caah nan chungkhar cio a dam tik cun mi e fellowship al thluahmah lai. Chungkhar ram a dam cun Khrihfabu ram dam kho lo. Cucaah cun kan mission rianṭuan hi chungkhar in thok hna si. Cucaah va kal u, vawlei cung khuazakip ah Jerusalem in thok u. Jerusalem in thok u ti caah chungkhar ram te kan thok hna lai.